Su Excelencia, Minister Presidente, Minister di Labor, representante di Minister di Enseñansa, Consul di China. Miembro di Parlamento, demas invitadonan, bon dia. Pa mi ta un honor di dirigí algun palabra awe. Mi a wòrdu aserká òf nos a topa mi ku señor Wim Balamun i nos a papia den algun enkuentro huntu ku Nizar nos a konta, mi a konta nan mas o ménos ki mi gevoelnan ta ta durante añosnan anto nan a pidi mi pa bisa algu. Na promé instansia mi a duda pasobra kon bai bin ta algu personal, ta algu emoshonal ku ami a biba i mas aun awe ku mi ta mira loke a sosodé mi ke men mi kurpa ku e ke papel. Mi tabata buska den e hendenan ta kua por tabata mi tata e momento ei i kon le tabata sintié. Tur kos a kuminsá na e potrètnan ku bosan ta mira aki riba nan, ku nos ta tin den nos foto album hopi aña wardá. Na chikitu mi a lanta den Weis afó pegá ku Monte Camelo i e área aki tabata área ku mi tabata loke lo bo bisa furager, mi tabata hunga. Mi a lanta mirando e potrètnan aki, mi tata tabata konta mi algu, pero mi tabata un mucha di mas o ménos diesun, diesdos aña. Anto Mi tabata puntra mi mes, Loke ta papia ta bèrdat? Mi no sa. Un dje problemanan tabata nos diferensha òf e e barera ku ta tin di lenguahe. E no tabata dominá papiamentu bon i ami no ta dominá chines. Ke men tabata un tiki ku gebarentaal i el a purba na splika mas o ménos kiko tabata a pasa. Un kos ke tabata keda bisa ta ta tin bringamentu. E ta tin un par di sikatris di schaafwonden na su pia. Anto mi a yega puntr'é ta kiko eseinan ta. Anto el a splika mi ku ta e bringamentu na kampamentu ku ta tin na Kòrsou. Mi di okey. Ta lo ta, mi sa, kampamentu. O ma e ta mustra nos e potrètnan den foto album, pero ya, kon un mucha diesdos aña ainda bo ta pensa van ku e lo ta bèrdat? 20 di febrüari 1983 mi tata ta fayesé. Ami na edat dieseis aña. Den un famia ku kuater ruman, tres ruman di parti di mi tata tambe, ku ami ta esun menor, ami ta esun mas chikí, úniko yu hòmber. I e potrètnan aki a keda den mi memoria. Dikon? Pasobra el a muri bai, diripiente un hende a kai afó nèt na e momentu ku bo tabata pasando e fase di mucha. Di di tiener pa kuminsá subi middelbare school, mi tabata na middelbare school kaba, pa pa bo kuminsá desaroyá komo hende grandi ku e ora ei mas interes ta bai lanta den bo. Pero e e e e orígen di tur e kos, e hende ku bo por a puntra a bai. Mi a yega puntra mi mama, Unda e baraknan aki ta ta? Mi mama tabata splika mi ku nan ta dilanti Bras da Luz, loke awe ta Bras da Luz, dilanti einan e baraknan tabata. So mi kier a fiha mi mes ta unda mi tata tabata pará ku el a saka e potretnan aki. Aparentemente tabata un hende ku ta gusta saka potret. Mi ta bai para einan pa mi wak, pero despues aki tras nan sufisiente tin un un dos barak ainda, mane barak mane loods di palu. Semper ama kere ku ta einan. So mi tabata hunga e bandanan, anto semper mi ta bai para einanan, mi ta wak, mi ta bisa bon, ta unda mi tata ta para anto e e no ta klòp loke mi ta mira aki riba nan. Esei ta e bashí ku a keda semper, pasobra bo no ta haña kontesta i hende no por puntra, hende no por kontestá bo. Ora bo puntra hende di bo tata, un kos nan ta bisa bo, Ai, bo tata tabata un hende ku tabata bai hanchi punda, un hende ku tabata huma opium. Anto bo ta puntra bo mes, Opium? Pero dikon? Dikon e tabata huma opium? Kon bin? Kon bin opium ta prohibí tòg? Kon bin ta yega na opium? Kon por ta? Ora mi tata a fayesé, bo ta realisá bo ku el a fayesé na edat di 73. Pero mi tata tabata tin un aparensia di un hende ku hoogbejaard, kasi bo por kalkul'é den 90 aña. Tur e konai a keda den mi kabes, mi tata ta tin un blik semper tristu, un hende ku no ta konfia niun hende. E ta ta lesa koran di chines dia den dia afó, e ta ta huma, e ta dal su beternan i asina ei m'a konosé. Esei a keda den mi memoria dikon e ta asina amargá. Kiko tin tras di tur e kos? El a konta mi algun kos, pero ta bèrdat? Nos no sa. Mi a bai studia bin bèk i durante tur aña nan bo studia ta keda den bo kabes e kontestanan, e kontestanan. Den mi idea ku ai mi yega Hulanda un dia mi ta bai China pa mi sa fi unda mi tata bin, pero bo ta lubida ku e kosnan ta bai un dos tres. Loke a ta studiante bo ta traha, kende lora bo mester a lora ora bo kaba e studia bin Kòrsou bèk. Momento ku mi a bin Kòrsou bèk, mi a bai mi mama su kas, mi a tuma e albumnan, mi a scan tur potrèt, so mi mi gusta scan potrèt, mi a scan e potrètnan tambe a wara nan. Na aña 2000 mas o ménos ku e buki di June Sentiago a sali, mi a bai mesora, mi a tende den koran, mi a lesa den koran, mi a bai busk'é mesora, mi a lesa e buki. Awor ki mi por bisa boi ora di trabou di señor Whiteman, ku tabata mi hefe di departamento e tempu ei. Pero mi tabata asina ansioso pa sa kiko tin skibí den e buki ei, m'a bin ku n'e trabou bèk, mi mester a kaba e les'é, pasobra mi kier a sa. Den un par di ratu m'a les'é. Pero ora m'a kaba e les'é m'a pensa, Ta esei mi tata tabata den? Ta esei ta loke el a splika mi? Mi no sa. Kon mi por sa e kos? Mi a keda ku duda, duda, kon e kos ta? Ainda e duda ta unda e tabata ta. Ami semper mi ke hinka mi mes den sapatu dje hende. Unda e hende ta ta? Kon el a sufri? Anto ainda mi bisa ta aya banda. Kaminda mi mama a bisa mi, no, e baraknan tabata dilanti Bras da Luz. Despues, algun aña pasá, e buki di Nizar a sali i m'a bai boekhandel, m'a kue e buki, m'a kumi, m'a bladera aden, un buki ki segun mi ta Oost West van di Chinezen so. M'a lesa e buki, promé ku m'a scan e den den boekhandel, M'a mira e sketchnan ei ku bo ta mira riba e potrètnan na man drechi. Mi di, Ata, ata e sketchnan aki, mi tin potrèt di dje. Ata e potrètnan ku mi tin. Oh, ke men, e ta bèrdat, ta mi tata mes ta teinan. Anto e ora ei m'a tuma kontakto ku señor Wim van Lamoen, anto m'a bis'é, Bo sa, Mi tin potrètnan di e kampamentu. El a keda wak mi manera ku kon bo ke men. Mi di sí, mi tin potrèt di e kampamentu nei. Tur m'a splik'é ku mi tata aparentemente lo tabata aden. Anto mi tin asta potrèt kaminda e ta pará aden. Pasobra esun ku bo ta mira tres chines riba dje, esun na man drechi ta mi tata. Ke men e esei ta loke m'a bin kuné, el a pidi mi trese nan pa mi. M'a manda nan via scan, via email. El a manda nan pa meneer Nizar. Nizar a bira asina antusiasmá, e di, Bo sa, laga nos papia. El a bin Kòrsou. Par di tempu despues el a bin Kòrsou. Anto el a bisa mi, Mi por a haña e potrètnan original? Mi ta kere, mi no ta duda, pero somewhere tòg un gevoel di e scan ei, bo sa, mi kier a wak tòg esnan original. Anto, m'a bin ku nan. M'a bin ku nan, anto el a tuma nan pa el a scan nan mas dip di kere pa su archivo i pa el a saka nan akinan. Asin'ei seka mi ta sera un kapitulo den e sentido ku mi sa na unda el a sosodé. Mi sa na unda mi tata ta ta pará e dia ei, mas o ménos en todo kaso. Ta ta un área Ku mi tabata krusa bai Muizenberg bai chèk un un chèk den Muizenberg. Mi tabata krus'é regularmente sin sa ku ta aki e kos tabata tuma lugá, keriendo ku ta somewhere ei banda. Anto ora mi por komprendé ku e kampamentu ku mi mama ta papia di dje aparentemente mi ta kere ta un kampamentu ku despues nan a usa, ku ta despues guera nan a usa pa trasladá e chinesnan pa nan por integrá den komunidat di Kòrsou i asina nan a bin buska kas etsetera forma bibá akinan. Ora ei mi por a kabe pone e pùzel ku seka mi a keda kologá. Esaki ta un historia di mi. Por ta mi rumannan mas grandi, por ta tambe tin nan historia, pero ta un historia di mi ku emoshonalmente awor mi por dun'é un lugá. Bij deze wil ik meneer Nizar, voorganger June Santiago, hartelijk bedanken. Nizar, bedankt voor je inzet, voor je onderzoek. Dat voor ons als gezin is het een hele openbaring. En wij danken u zeer daarvoor. Dank. Danki señor Lee pa hiba nos den bo memoria, den bo experiencia, den bo buskeda. Interesantisimo.